Hai mak, nama gaga nuan? Aku benung ngaga jus buah, nuan ka? Ka. Tumu nuan pulai sehari tu. Au mak, aku ka nanya siti pekara ngagai nuan. Mesti ti bisi pekara penting. Kati bisi nuan kala ninga sampi ti enda disaut Tuhan? Nadai enda kala. Pia, kati nuan nerima semua utai dipinta nuan dalam sampi? Enda ga semua. Anang gai dulu, aku agi bedang tu ngereti. Lebuh aku besampi, aku madah ngagai Tuhan, nama dikedeka aku, aku madah ke Iya penanggul pasal pengawa pasal nuan sereta pasal semua pekara ti bisi dalam ati aku. Arapka aku, aku tu madah ngagai Tuhan enggau silik, aku madahka pengawa ti patut dikereja Tuhan dalam idup aku. Kati nuan ngamatka semua nya? Anang guai aku bedau tembu bejaku ba ujung sampai aku, aku nyebut siti bagi ti. Pemadu beguna bendar lebuh aku ngasaika semua pekara ti beguna udah disebut aku. Aku nyebut ajar ti diajar Jesus ngagai bala murid iya, iya nya sebedau aku nyebut amin, aku nyebut awakka peneka Tuhan nyadi. Awakka peneka Tuhan nyadi? Nama reti nya? Nya meri reti iya nya aku sanggup. Nerima sebarang pemutus ti digaga Tuan ungkup idup aku ari semua pekara ti udah disebana aku ngagai Iya dalam sampi. Aku ngasuh Tuhan ngatur utai ti deka nyadi ba hari deka datai ngambika pengidup aku lebih manah ari ke udah. Semua nya ketegal aku ke deka Tuhan ngatur pemilih aku ngambika semampai manah ungkup diri aku sereta orang ti dikerindu aku. Udah udah semua nya baru aku nyebut amin. Oh, baru aku nemu, nya meri reti enti Tuhan madahka enda, nya meri saut ke sampi aku ngagai Tuhan. Au nya meh iya ti bendar. Aku ngasaika Tuhan jauh lebih pintar ari aku. Iya nemu semua utai ti berega sereta beguna ungkup aku. Au nya endang amat. Au meh mak, nyamai amat jus buah tu. Terima kasih. Jesus deka nyadi kaban kitai. Iya rindu meda pengawa ti dikereja kitai, lalu keran deka bisi bagi dalam pengidup setiap kitai belama iya. Iya deka diau dalam ati kitai sereta bekunsika pengadang sereta rahsia ti meri pengidup ke semua kitai. Program tu dibai ari Pelayanan Kanak-kanak Gereja Seventh-day Adventist Mission Sarawak.